6-7 below lang yun, ano? Ay, sa 90 ba lahat? Low po. Kung malaki naman yung big nila, pwedeng si ano eh. Mabagal naman mag-roll. Oo. Anong height yan, JL? Nung big nila? Oo. Sige. Bandi ba? Anong height yan, JL? Ito mga pagka ano, jump ball. Six, Height. 7, si Kodok. Tara. Gago si, ano, si Bini siya sabi ko. Hedge mo ano, JL? Teka mo lang. Wait, sige, right wing ako. Yan. Next na defense natin, doon kakain ko sa, ano, kay Kodok. Doon ako sa Pag wing. left wing ako, boss, pwede ako yung hedger. Gago na, may lubes tayo dun. Nice D. Kalahati agad dyan, tika. Oo nga, no? And then, ano, pinch mo na, i-pinch pala. Harap na nga ako, boss, Rax. May shot? Ganito, ano, Kenko, i-pinch mo na i-pinch. I-play 50 ko tong right corner. Ay, Tsaka, kopya, sige. Mag-right ako. Sige, pinch mo, Gi. Dito ako. Gago, tumagos. Kapos. Tumagos. Left tayo, JL, left tayo. Lipat rocks, rap. Nice one. Roll mo na, pre. Labas mo na. Oo. Ako mo. Good take. Asa? Gago, tinira. Good shot. Bagal namin. Wild Dogs, game na. Tara. Cielo. Sorry. Hindi ko nakikita pag nagdi-dribble. Ba, mastilan eh. Nakatake. My bad, Wild Dogs talaga. Wala. Hindi tumira. Good foul? Recent mine. Tara. 50 ko to, aking ano, rocks. Ikaw mag-pinch. Boss JL, patry nga pag left wing. Parang sa atin. Ako hedger. Okay. Kunin natin kanan. Maliit. Dito na ako sa wing. Okay ko na may big, JL. Pilusot. Assisted by Martin, number 66. Nice roll. Wala. Nice board. Uy! Oh, in your face. 3 points. Yung mga gusto kong shoot eh. Mamaya magawa ka, James. Sige, pasa ko sa'yo, boss. Naka-take. Take. Three seconds yan, papasa na yan. Mabot ba? Teammates remaining in the first 2 minutes. Pakat nga ako, boss Yel. Tinigil ko sa mukha. Kilikit siya na. Kaya nga eh. Naka-take. Akin. Hindi, pinch mo, Rax. Okay na, side mo, pinch mo. Yan, tulong mo yan. Swerte nun ah. Nice D. Good. First personal foul. First team foul.
Yun na. Ayun, pangit. Ano yun? Ba't contested? 4% yun. Antetokounmpo. Alam ko na. Gawa tayong Wild Dogs play. Tulungan mo Rax sa pag ano? Sa pag contest sa right. Sa pag nagpe-fade sa side mo. Naka 50 naman ako. Roll mo na boss Jel pag ano no. Shoot, shoot. The chosen Sa barak. Abangan mo yung fade ni Libreng-libre yung Git. gitna na eh. Na sumisikip lalo pag nandun ka. Sa barak. Hindi. Okay, wala. Hindi. Dito ako. Call. Bing bing. number 10. Uy, Ayun lang. no small ah. Sige, pwede ako mag-show. Tibin. Lang. Good pass. Nice one. Ganun lang oh. Pressure niya lang ulit. Antetokounmpo. Okay, tulungan mo na Rax. Double 2 na. seconds. Dito ako, dito ako. Hindi. Uy! Ooh. Sige, ganun lang. Ituloy lang natin yan. Baka gumana. That's the end of the first quarter with the score. Your Pagka-apa ko nga ng tres, boss Rax, ano mo? Ay, putang ina tong hype na to. 19. Pa-screen nga Papakatsahan pag umangat yung ano, automatic na magka-cut na lang ako. Sige. Pag umangat yung big. Copy ah. Napasa ko na, pre. Napasa ko na. Kaya mga to. Ah, so baka mabasa na nila. Oo. Mamaya na lang. Si Bosiel naman. Pakat nga, Bosiel. JL. Steady screen lang pag ano. So, yan, Ay, tama. na Corners maliit. lang. Wala sila pala ng dropper boy. Isa lang big nila. Pwede yung pakatin ng corners. Oo. Yun yung sabi ko kay ano eh, kay ko. Hindi na-drop kasi si boss eh. Eh yun nga, i-call mo nga kung mag-drop ba siya. Ay siya, or yung big natin. Ay, good eh. Nice shot. Bang bang. And, Nasa sayo yung opens eh. usapin mo lang. Ikaw magpagalaw sa amin. Ikaw yung chess Tulungan master. mo Rax, tulungan mo Rax. Copy, copy. Sige lang. Talunan ko na. Tuloy ka ba yung ganun kahaba? Bebait natin yan mamaya. Pa-screen nga left, boss. Tapos stay ka lang. Pakat nga ulit ako, Bosiel. Nice one. Good shot. Abangan mo na lang yung kata. Pag akit ni Bin. Boss JL, wag ka muna mag-roll, Boss JL. Pa-stay muna. Sa Rax. Okay. Teka lang, attempting ako. Okay na. Balik. Show and go lang. Show and go. Nice drop. Good eh. Smalls. Assisted by Nick. Go lang. Diretso mo, JL. Diretso mo. Ayun, Good call. simple call. That's the job. Nice D. Good eh. Up. Kalma. The chosen Nice shot. Oh, tinirahan sa mukha. Grabe yun ah. Doblehin mo ah. JL kayo na big. Wala. Good day. Good pass, good shot. Nice one. Pwede ko nang tirahan sa mukha. Sige, dalawa tayo na take pass ako sa'yo. Ito, teka, takbo lang ako. Tama yung stats ko. Good ulit. back to violation call. Away team ball. Sorry, Boss Baste. Sorry. Hindi, goods lang. Wala namang problema yan. Teka. Pagka si Goda, ay si bumantay sa akin. Si Jules. Ito na oh. Ayun na nga. Yun na nga yun. For it.
Sa kanan naman ako. Sige lang. Pinch mo ulit. Ay, akin. Akin yun, akin yun. Sige lang, ilan lang. Wala, gift to tayo. Ilang gagawin naman yan. Wait lang, boys. Tara ako sa kanan. Hindi na pala kailangan. No need na daw. Ang dami pa nang hahabulin natin. Ay natin. Uy! Ay, Oh, shot. Pogi ah. Harangan ko yung bola. Nag-free throw nag-free throw. Ikaw na yung corner, Rax. Johnson. Dito. Ito na yun, si Jules na oh. Nakakita. Tignan mo kung ano kung pwede basa. Uy, Grabe ka naman. Ganun. Johnson. Boy, triangle boy. Ay, square. 1, 2, 3, go. Ay, sorry. Triangle ko nabasa. Sige. Sapa. 1, 2, 3. Good pick. Tina. Morant. Assist T5 at mga one time lang. the chosen one. Sige, boss. Pop tapos punta akong gitna. Cut ako. Hindi mong pasa. Wait lang mga boss. May ginagawa lang saglit. Gilang. Ayun na. Balik na ako ah. Baka magalit yung Binance eh. Ma-appeal tayo eh. Assist from Nick Groove. Ay, sorry. Bang. Gopo naman nun. Varsity. 44. Ay, mag-pause. Oh, ito. Boss? Wala. I scored, wala. Dogs. Ganda ng pwesto ni JL dun, oh. Roll mo na, pre. Roll mo na. Spake. Nice Talon one. yan, boy. Auto jump. Dalawa yun mga Buji. Okay. Wala. Oh. Euro step. Sayang. Pwede yan, try ko sa Uy, di na uli. Wala. Good di. First personal foul. First team foul. Ikaw na mag-hedge kain ko para dalo aming ano. Ay, copy Uy, ako. dalawa Sige. Bang. Para dalo aming corner. Sige, ako hedger. Sige, boss JL. Ako na hedger, ah. Dalawa tayong corner. Akin yun.
Galang. Sinuwan ko muna. Wala oh. Diretso. Basic. Sapa. Basic lang. Eh, ako mo lang mag-roll ah. Pag, Sige, ayaw ko na mag-roll ah. ako mo sundan sa ilalim. Layo ko. Uy, kog. Away team foul. Good fall. First personal foul. Second team foul. Oh, pakort. Galang. Rotate mo, Rax ah. Ako habol na lefting, sige. Good eh. Puta, laki. Hindi na box. Nabuji oh. Gago kayo. Minutes remaining in the third. 2 minutes. Back. Uli. Takbo. Uy. Johnson. Assist goes to Nick Groove, Good shot. the chosen one. Home team foul. Groove. Second personal foul. First team foul. Hey! Ay, sayang. Good pop, sayang. Akin yun. Bang. Atin yan. Uy, gago. Away Nice time out. Ano, may league? Anong ginagawa sa may league na yun? Astig yan, mukhang maporma nga eh. Kaya lang di ko Pwede ka maintindihan. mag-trade, ganyan. Kumbaga nasa isang ecosystem kayo. Diretso mga basaraks pagka ano. Nice shot. Atin yan. Atin ulit yan. Shoot pala. Uli. Tabi. Gago, si 3 seconds ako. Sorry. Hindi ko pinasa, may bantay ka ako eh. MB. Wala. Bo. Bang Easy. too small. number 10. Assisted by Atitakumba. Wala siyang mapuntahan eh. Sige, Jed, balik ka na sa corner pag mag-i-screen na ulit. Pinilit. Yun lang. Sayang. Sana na-snatch ko ulit si Bini. Ikaw ba bumala kanina? Ano? Ikaw nag-snatch ba kanina? Oo. Wala ta. Chase down. Good SD. D. Uy, nice D. Tapos tayo. Mukhang makabawi na tayo. 57. Ano? Good D. Depensa pala na boss yun, no? Kanta ko, pass ba ko sa'yo? Mag-tres ka. Ayaw. Sorry, isa pa. Pasigip na eh. Dito ako. Good D. Uy. Punta ka meter. Sa bago sumatry natin.
Sige, tara, tara. Wait, Na, tira mo na. Sayang, sayang. The ball goes to the away team. I-roll mo, JL. Roll. Nice talon, fake. talon. Antetokounmpo. sige, sige, sige. Rams. 10 lang pala. Ang 12 na ulit to. Oh, Wala. Atan JL. Crab. The chosen one. 3 points. sige, naka-help muna ako sa left corner. Okay, si JL muna ulit hedge. Charging foul. Good charge. Panis. Third personal foul. Tagal naman ng rim tech nun. Kay Basel pumunta. Lang, alis ako. Bastos dalawa. Good try. Nahawa na yata sa akin si Yel. Assist from Vince, the chosen one. Oy, Akin? follow niya. Away team foul. Dinip-dip na. Second personal foul. Ako na ulit hedge boss JL ah. First team foul. Pumelp lang ako kanina. Oy, Wag. wala. Wala. Ito na ako! Ang gago, nag-flop. The ball goes to the away team. Andun na ako! Nag-flop ba Ayun, yan? nasa kabila si pari eh. Cut mo ba sa Rax? Nice shot. Tito Sa animation ah. Ha? assisted. The chosen one. Uy, the chosen one. Tira. Talon. Puta, ang laki mo, gago. Bastos. The chosen one. Try nga ako, 5 out. Okay. Mali. Ano, paano doon ko sa gilid ka? 2 minutes remaining in the game. Pass back. Ay, sorry. shoot na eh. Pass back pala. Sabihin mo kasi muna bago may pass. Oh, my bad. Ready to shoot mga tropa dito eh. Saba. Pass back pala. Face down. Huli ko dyan, tropa. Si Jules. Nandito ako. Wala. Wala. Ganyan, JL. Alip. Salpak mo, ropa. Ang ina mo, sayang. Wala. Gaya na. Last 1 minute na. The assist. Martin. Number 6. Charging foul. Charging pa. Gago. Sunod yun. Oh my. Personal foul. First team foul. Nice D. Up. Aliyo po. Okay. Atin yan. Away team. Sayang. Nakuha. Sige boss, Rax, kumorner ka nga. Alley play tayo. Tara. Sige. Pagka-inbound bibigay ko sa kain ko, tapos cut mo agad. Pwesto ko muna sa corner. 5 bots muna tayo para walang nasa gitna. Kahit niya magpa-screen kayo. Para walang... Sige. Tara boss, Corner yan. ka. Tara, cut. 1, 2, 3, go. boss Rax. Hey! Ang liit nun ah. Gago. Isa pa.
Tara, Wala na. sirahin. Ayun o. Ayan o, ayan o. Ayan o. Pinaul. Pinaw. Ilan maduga. Isa pa. Foul. First team foul. Same player. Cut, cut, cut. Huli na Ay, boy. si Bin. Uy, I-shoot. Uy. tama sa ring. Square. Ay, Oo. hook shot. Skyhook. Dive. Akin yan. Still. Time out. Ball is turned Oh. over. Home team ball. Akin yan. Nice pass. Roy. Akin na rebound. Uy, Miss. Mag-iisab na sila. Oo nga. Gisab na rin ako. Alis na ako. Pa-hook shot ito. Hook shot. Square, square. Ako din. Half step. Ako muna. Kashoot ka na eh. Oh. Tulak mo ba? kagalingan pumulot. Aron L1 na lang. Pashotin nyo na para may oras pa tayo. Atin yan. Ay, kinuha! Ay, puta! Free throw. Kaya pa yan, kaya pa. Ay, akong kukuha. Sige. Ahead. Ang gago, shoot. Gauges na ka, sir. Thank you, thank you. That's the end of the game. Trash talking ko lang saglit si Bini. GG po. Bini, need mo bagong build, Bini. Pang ano, pang headshot, pang headshot. Pang full Kulang yung block mo, pre. Walang strength kasi to, walang strength. Sinalpakan ka lang ni Rax ng ganon-ganon, tol. Walang strength eh. Ini-snatch blockan ka pa. Balik naman na stun, Bini boy. Sige. Tara. Bini, Rick. Paano naman, so mo na. Sorry. Ha?